Pennod 34. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, naf i ti ddwy o lechau cerig fel yr rhai cyntaf, a mi ysgrifennaf ar y llechau y geiriau oedd ar y llechau cyntaf, yr rhai adoraist. A bydd barod erbyn y bore, a thyred i fyny yn fore i fynydd Seinai, a saf i mi yno ar ben y mynydd. Ond na ddied neb i fyny gyda thi, ac na weler neb ar yr holl fynydd, na ffored hefyd, na dafad, na ceidion ar gyfer y mynydd hwn. Ac efe anaddodd ddwy o lechau cerig, o fath yr rhai cyntaf, a Moses a gyfododd yn fore ac a aeth i fynydd Seinai fel y gorchmynasau yr arglwydd iddo, ac a gymerodd yn ei law y ddwy lech garreg. A'r arglwydd a ddisgynnodd mewn cwmwl, ac a safodd gydag ef yno, ac a gyhoeddodd enw yr arglwydd. A'r arglwydd a aeth heibio o'i flaen ef, ac a lefodd Jehova, Jehova, y Duw trigarog a graslon, hwyrfrydig i ddig, ac aml o drigaredd a gwirionedd, yr hwn sydd yn cadw trigaredd i filoedd, gan faddau anwiredd a chamwedd a phechod, a heb gyfrif yr anwyr yn gyfiawn, yr hwnna ymwel ag anwiredd y tadau ar y plant, ac ar blant y plant, hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth. A Moses a frysiodd ac a ymgrymodd tua'r llawr ac a addolodd, ac a ddywedodd, os cefais yn awr ffafr yn dy olwg o arglwydd, eled fy arglwydd a tolwg yn ein plith ni, canis pobl wargaled yw, a maddau ein hanwiredd a'n pechod, a chymer ni yn etifeddiaeth i ti. Yntai a ddywedodd, welef i yn gwneithu'r cyfamod yng ngwydd dy holl bobl, gwnaf ryfeddodau, yr rhai ni wnaed yn yr holl ddiar, nac yn yr holl genhedlaeth, a'r holl bobl yr wyt ti neu misg a gant weled gwaith yr arglwydd, canis ofnadwy yw yr hyn a wnaf a thi. Cadw yr hyn a orchmynais i ti heddiw. Wele, mi araf allan o'th flaen di yr Amoriad, a'r Cananead, a'r Hethiad, a'r Pheresiad, yr Hefiad hefyd, a'r Jebusiad. A chadw arnat rhag gwneithu'r cyfamod a phreswylwyr y wlad yr wyt yn myned iddi, rhag ei bod yn fagl yn dy blith. Eithir dinistriwch ei hallorau hwynt, drylliwch ei delwau hwynt, a thorwch i lawr ei llwynau hwynt. Canis ni chai ymgrymu i ddiw arall, o blegyd yr arglwydd, ei ddigys yw ei enw, Duw ei ddigys yw efe. Rhag i ti wneithu'r cyfamod a phreswylwyr y tir, ac iddynt biteinio ar ôl ei diwiau, ac a berthu i'w diwiau, a thalw di, ac i tithau fwyta o'i haberth, a chymryd ohonot o'i merched i thfeibion, a ffiteinio o'i merched ar ôl ei diwia hwynt, a gwneithir i thfeibion di biteinio ar ôl ei diwiau hwynt. Na wna i ti ddiwiau tawdd. Cadw wyl y bara croiw, 7 niwrnod y bwytau fara croiw fel y gorchmynais i ti ar yr amser y mis Abib. O blegyd y mis Abib y deithos allan o'r aifft. Eiddo fi yw pob peth a agoro y groth, a phob gwrw cyntaf o thanifeiliaid yn eidionau ac yn ddefaid. Ond y cyntaf i asyn a brynu di a goen, ac oni ffrynu, tor ei wddf. Pryn hefyd bob cyntaf anedig o thfeibion, ac nac ymddangosed neb gerfymron yn waglaw. 6 diwrnod y gweithi, ac ar y 7fed dydd y gorffwysi, yn amser aredig ac yn y cynhiaf y gorffwysi. Cadw i ti hefyd wyl yr wythnosau o flaen ffrwyth y cynhiaf gwenith, ac wyl y cynnyll ar ddiwedd y flwyddyn. 2 gwaith yn y flwyddyn yr ymddengys dy holl wrywiaid ger bron yr arglwydd Dduw, Duw Israel. Canis mi a yraf y cenhedloedd allan o'th flaen di, ac a helaethaf dy derfynau di, ac ni chwennych neb dy dir di, pan elych i fyny i ymddangos ger bron yr arglwydd dy Dduw, 2 gwaith yn y flwyddyn.
nac offryma waed fy aberth gyda bara lefaenllyd, ac nac archoed aberth gwyl y pasg dros nos hyd y bore. Dwg y gorau o flaen ffrwyth dy dir i dy yr arglwydd dy ddiw. Na ferwa fyn yn llaeth ei fam. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd wrth Moses, ysgrifenna i ti y geiriau hyn, o ble gyd yn ôl y geiriau hyn y gwneithym gyfamod a thi, ac ag Israel. Ac efe a fi yno gyda'r arglwydd 12 niwrnod a 12 nos. Ni fwytaodd fara, ac ni yfodd ddofr. Ac efe a ysgrifennodd ar y llechau eiriau'r cyfamod, sef y 10 gair. A phan ddaeth Moses i weired o fynydd Sinai, a 2 lech y tystiolaeth yn llaw Moses, pan ddaeth efe i weired o'r mynydd, ni wyddai Moses i groen ei wyneb ddisgleirio wrth lefaru ohono ef wrtho. A phan welodd Aaron a holl feibion Israel Moses, wele, yr oedd croen ei wyneb ef yn disgleirio, a hwy a ofnasant nesau ato ef. A Moses a alwodd arnynt, ac Aaron a holl beneithiaid y gynulleidfa a ddychwelasant ato ef, a Moses a lefarodd wrthynt hwy. Ac wedi hynny nesaodd holl feibion Israel, ac efe orchmynodd iddynt yr hyn oll a lefarasau yr arglwydd y mynydd Sinai. Ac nes darfod i Moses lefaru wrthynt, efe aroddes len gydd ar ei wyneb. A phan ddelai Moses ger bron yr arglwydd i lefaru wrtho, efe a dynau ymaith y llen gydd, nes ei ddyfod allan. A phan ddelai efe allan, y llefarau wrth feibion Israel yr hyn a orchmynyd iddo. A meibion Israel a welsant wyneb Moses, fod croen wyneb Moses yn disgleirio, a Moses aroddodd drachefn y llen gydd ar ei wyneb, hyd o'n ei ddelai i lefaru wrth Dduw. Pennod 35. Casglodd Moses hefyd holl gynulleidfa meibion Israel, a dywedodd wrthynt, dyma'r pethau o orchmynodd yr arglwydd ei gwneithir. 6 diwrnod y gwneir gwaith, ar y 7fed dydd bydd i chwi ddydd sanctaidd, saboth gorffwys i'r arglwydd. Llwyr rodder i farwolaeth pwy bynnag awnelo waith arno. Na chyneuwch dan yn eich holl anheddau ar y dydd saboth. A Moses a lefarodd wrth holl gynulleidfa meibion Israel, gan ddywedyd, dyma'r peth a orchmynodd yr arglwydd gan ddywedyd, cymerwch o'ch plith offrwm yr arglwydd, pob un ewyll ysgar ei galon, dyged hyn yn offrwm i'r arglwydd, aer ac arian a phres, a sidan glas, a phorffor ac ysgarlad, a lliain main, a blew geifr, a chrwyn hyrdod wedi ei lliwio yn gochion, a chrwyn deiar foch, a choed sitim. Ac olew i'r goleuni, a llysiau i olew yr enaint, ac i'r arogyldarth peraidd. A meini onyx, a meini i'w gosod yn yr effod ac yn y 2 froneg. A phob doeth ei galon yn eich plith, deiant a gweithiant yr hyn oll a orchmynodd yr arglwydd. Y tabernacl, ei babellen, a'i do, ei fachau, a'i ystyllod, ei farau, ei golofnau a'i forteisiau, yr arch a'i throsolion, y drigareddfa a'r wahanlen, yr honau gorchuddia, y bwrdd a'i drosolion a'i holl lestri a'r bara dangos, a chanhwyllbren y goleuni, a'i offer, a'i lampau ac olew y goleuni, ac allor yr arogyldarth, a'i throsolion ac olew yr eneiniad, a'r arogyldarth peraidd, a cheiadlen y drws i fyned i'r tabernacl. Allor y poeth offrwm a'i halch bres, ei throsolion a'i holl lestri, y noe a'i throed. Llenir cynteddfa, ei golofnau, a'i forteisiau, ceiadlen porth y cynteddfa. Hoelion y tabernacl a hoelion y cynteddfa a'i rhaffau hwynt. A gwisgoedd y weinidogaeth i weini yn y cysegr, sanctaidd wisgoedd Aaron yr offeiriad a gwisgoedd ei feibion ef i offeriadu ynddynt.
a holl gynulleidfa meibion Israel eithant allan oddi ger bron Moses, a phob un yr hwn y cynhryfodd ei galon ef, a phob un yr hwn y gwnaeth ei ysbryd ef yn newyll ysgar, a ddeithant ac a ddygasant offrwm i'r arglwydd, tuag at waith pabell y cyfarfod, a thuag at ei holl wasanaeth hi, a thuag at y gwisgoedd sanctaidd. A deithant yn wir ac yn wragedd, pob un ar a oedd ewyll ysgar ei galon, a ddygasant freichledau, a chlusdlysau, a modrwyau, a chadwynau, pob math ar dlysau aer, a phob gŵr ar a offrymodd offrwm a offrymodd aer i'r arglwydd. A phob un ar y caed gydag ef sidan glas, a phorffor ac ysgarlad, a lliain main, a blew geifr, a chrwyn hyrddod wedi ei lliwio'n gochion, a chrwyn duar foch, a'i dygasant. Pob un ar a offrymodd offrwm o arian a phres, a ddygasant offrwm i'r arglwydd, a phob un ar y caed gydag ef goed sitym, i ddim o waith y gwasanaeth, a'i dygasant. A phob gwraig ddoeth o galon a nyddodd a'i dwylo, ac a ddygasant yr edafedd sidan glas a phorffor ac ysgarlad a lliain main. A'r holl wragedd yr rhai y cynhyrfodd ei calonau hwynt mewn cyfarwyddyd, a nyddasant flew geifr. A'r peneithiaid a ddygasant feini onyx, a meini i'w gosod ar yr effod ac ar y ddwy froneg. A llysiau ac olew i'r goleuni, ac i olew yr enaint, ac i'r arogyldarth peraeth. Holl blant Israel yn wir ac yn wragedd, yr rhai a glywent ar ei calon offrymu tuag at yr holl waith a orchymynasau'r arglwydd trwy law Moses ei wneithir, a ddygasant i'r arglwydd offrwm ewyll ysgar. A dywedodd Moses wrth feibion Israel, gwelwch, galwodd yr arglwydd erbyn ei enw, Besalil, fab Uri, fab Hur, o lwyth Juda. Ac ei llanwodd ef ag ysbryd Duw mewn cyfarwyddyd, mewn deall ac mewn gwybodaeth ac mewn pob gwaith, i ddychmygu cywreinrwydd, i weithio mewn aer ac mewn arian ac mewn pres, ac mewn cyfarwyddyd i osod meini, ac mewn saerniaeth pren, i weithio ym mhob gwaith cywraint. Ac efe aroddodd yn ei galon ef ddysgu eraill, efe ac Aholiab, mab Achisamach o lwyth Dan. Efe a'i llanwodd hwynt a doethineb calon, i wneithir pob gwaith saer a chwreinwaith, a gwaith edau anydwydd mewn sidan glas, ac mewn porffor, ac mewn ysgarlad, ac mewn lliain main, ac i wau gan wneithir pob gwaith, a dychmygu cywreinrwydd. Pennod 36. Yna y gweithiodd Besalil ac Aholiab a phob gŵr doeth o galon, yr rhai yr rhoddasau yr arglwydd gyfarwyddyd a deall ynddynt, i fedru gwneithir holl waith gwasanaeth y cysegr, yn ôl yr hyn oll a orchmynasau yr arglwydd. A Moses a alwodd Besalil ac Aholiab a phob gŵr celfydd, yr rhoddasau yr arglwydd gyfarwyddyd iddo, pob un yr hwn y dig ei galon ei hun ef i nesau at y gwaith i'w weithio ef. A chymerasant gan Moses yr holl offrwm a ddygasau meibion Israel i waith gwasanaeth y cysegr i weithio ef. A hwy a ddygasant ato ef ychwaneg o offrwm gwirfodd bob bore. A'r holl rai celfydd a'r oedd yn gweithio holl waith y cysegr a ddeithant bob un oddi wrth ei waith, yr hwn yr oeddynt yn ei wneithir. A lleferasant wrth Moses gan ddywedyd, y mae'r bobl yn dwyn mwy na digon gwasanaeth i'r gwaith a orchmynodd yr arglwydd ei wneithir. A Moses ar oes orchymyn, a hwy a barasant gyhoeddi trwy'r gwersyll, gan ddywedyd, na wnaed na gŵr na gwraig waith mwy tuag at offrwm y cysegr. Felly, yr atalwyd y bobl rhag dwyn mwy. Canes yr ydoedd digon o ddefnydd i'r holl waith i wneithir a gweddill. A'r holl rai celfydd o'r rhai oedd yn gweithio gwaith y tabernacl a wneithant 10 llen o liain main cyfrodedd a sidan glas a phorffor ac ysgarlad
a cheriwbiaid o waith cywraint y gwneithant hwynt. Hyd un llen oedd 8 gifydd ar 20, a lled un llen 4 cifydd, yr un mesur oedd i'r holl lenni. Ac efe agydiodd 5 llen wrth ei gilydd, ac agydiodd y 5 llen eraill wrth ei gilydd. Ac efe awnaeth o lennau o sidan glas ar 1,000,000 llen, ar ei chwr eithaf yn y cydiad. Felly y gwnaeth efe ar 1,000,000 llen arall, yng nghydiad yr ail. 10 dolen a 20 awnaeth efe ar 1 llen, a 10 dolen a 20 awnaeth efe yn y cwr eithaf i'r llen ydoedd yng nghydiad yr ail. Y dolenau oedd yn dal yn aill llen wrth y llall. Ac efe awnaeth 10 a 20 o fachau aer, ac agydiodd yn aill llen wrth y llall a'r bachau, fel y byddai yn un tabernacl. Efe awnaeth hefyd lenni o flew geifr i fod yn babellen ar y tabernacl. Yn un llen ar 10 y gwnaeth efe hwynt. Hyd un llen oedd 10 cifydd ar 20, a lled un llen oedd 4 cifydd, a'r un mesur oedd i'r un llen ar 10. Ac efe agydiodd 5 llen wrthynt ei hunain, a 6 llen wrthynt ei hunain. Efe awnaeth hefyd 10 dolen a 20 ar eithaf y llen yn y cydiad, a 10 dolen a 20 awnaeth efe ar y llen yng nghydiad yr ail. Ac efe awnaeth 10 a 20 o fachau pres i gydio y babellen i fod yn un. Ac efe awnaeth do i'r babellen o grwyn hyrdod wedi ei lliwio yn gochion, a tho o grwyn deiar foch yn uchaf. Ac efe awnaeth ystyllod i'r tabernacl o goed sitim yn ei sefyll. 10 cifydd oedd hyd ystyllen, a chifydd a hanner cifydd lled pob ystyllen. 2 dyno oedd i'r un ystyllen wedi ei gosod mewn trefn, yn aill ar gyfer y llall. Felly y gwnaeth efe i holl ystyllod y tabernacl. Ac efe awnaeth ystyllod i'r tabernacl, 20 ystyllen i'r tu deau, tu ar deau. A 20 mortais arian awnaeth efe dan yr 20 ystyllen, 2 fortais dan 1 ystyllen i'w 2 dyno, a 2 fortais dan ystyllen arall i'w 2 dyno. Ac i ail ystlys y tabernacl, o dir gogledd efe awnaeth 20 ystyllen. A'i 20 mortais o arian, 2 fortais dan 1 ystyllen, a 2 fortais dan ystyllen arall. Ac i ystlysau'r tabernacl, tua'r gorllewin, y gwnaeth efe 6 ystyllen. A 2 ystyllen awnaeth efe yng nghlonglau'r tabernacl i'r 2 ystlys. Ac yr oeddynt wedi ei cydio oddi tanodd, ac yr oeddynt hefyd wedi ei cydio oddi arnodd wrth 1 fodrwy. Felly y gwnaeth iddynt ill 2 yn y 2 gongl. Ac yr oedd 8 ystyllen a'i morteisiau oedd 1 ar 15 o forteisiau arian, 2 fortais dan bob ystyllen. Ac efe awnaeth farau o goed sitim, 5 i ystyllod 1 ystlys i'r tabernacl, a 5 bar i ystyllod ail ystlys y tabernacl, a 5 bar i ystyllod y tabernacl i'r ystlysau o dir gorllewin. Ac efe awnaeth y bar canol i gyrhaeddu trwy'r ystyllod o gwr i gwr. Ac efe osododd aer dros yr ystyllod, ac awnaeth ei modrwyau hwynt o aer i fyned am y barau, ac a wisgodd y barau ag aer. Ac efe awnaeth wahanlen o sidan glas a phorffor ac ysgarlad a lliain main cyfrodedd a cheriwbiaid o waith cywraint y gwnaeth efe hi. Ac efe awnaeth iddi 4 colofn o goed sitim, ac ei gwisgodd hwynt ag aer, a'i pennau oedd o aer, ac efe afwriodd iddynt 4 mortais o arian. Ac efe awnaeth geiadlen i ddrws y tabernacl o sidan glas a phorffor ac ysgarlad, a lliain main cyfrodedd, o waith edau anydwydd. A'i 5 colofn, a'i pennau, ac a or-eirodd ei pennau hwynt, a'i cylchau ag aer, ond ei 5 mortais oedd o bres. Pennod 37. A Besalil awnaeth yr arch o goed sitim, o 2 gifydd a hanner ei hyd, a chifydd a hanner ei lled, a chifydd a hanner ei hychder. Ac ei gwisgodd hi ag aer pyr o fewn ac oddi allan,
ac a wnaeth iddi goron o aer o amgylch. Ac a fwriodd iddi 4 modrwy o aer ar ei 4 congl, sef 2 fodrwy ar ei naill ystlys a 2 fodrwy ar ei hyslys arall. Fe a wnaeth hefyd drosolion o goed sitim ac ei gwisgodd hwynt ag aer, ac osododd y trosolion trwy'r modrwyau ar ystlysau yr arch, i ddwyn yr arch. Ac fe a wnaeth y drigareddfa o aer coeth, o 2 gifydd a hanner ei hyd a chifydd a hanner ei lled, ac fe a wnaeth 2 geriwb aer, o 1 drill cyfan y gwnaeth fe hwynt, ar 2 ben y drigareddfa. 1 ceriwb ar y pen o'r tŷ yma, a cheriwb arall ar y pen o'r tŷ arall. O'r drigareddfa y gwnaeth fe y ceriwbiaid ar ei 2 ben hi. A'r ceriwbiaid oeddynt gan ledu esgyll tuag i fyny, a'i hesgyll yn gorchuddio'r drigareddfa, a'i hwynebau bob un at ei gilydd, wynebau'r ceriwbiaid oedd tuag at y drigareddfa. Ac fe a wnaeth fwrdd o goed sitim, 2 gifydd ei hyd, a chifydd ei led, a chifydd a hanner ei uchder, ac osododd aer pyr drosto, ac a wnaeth iddo goron o aer o amgylch. Gwnaeth hefyd iddo gylch o amgylch o led llaw, ac a wnaeth goron o aer ar ei gylch o amgylch. Ac fe a fwriodd iddo 4 modrwy o aer, ac arroddodd y modrwyau wrth ei 4 congl, yr rhai oedd yn ei 4 troed. Ar gyfer y cylch yr oedd y modrwyau, yn lle i'r trosolion i ddwyn y bwrdd. Ac fe a wnaeth drosolion o goed sitim, ac ei gwisgodd hwynt ag aer i ddwyn y bwrdd. Fe a wnaeth hefyd y llestri fyddai ar y bwrdd, ei ddysglau ef, a'i lwyau, a'i ffiolau, a'i geiadau i gau a hwynt, o aer pyr. Ac fe a wnaeth gan hwyllbren o aer coeth, o 1 drill cyfan y gwnaeth fe y cynwyllbren, ei baladr, ei geinciau, ei bedyll, ei gnapiau, a'i flodau oedd o'r un. A 6 o geinciau yn myned allan o ei yslysau, 2 cainc o'r canhwyllbren o 1 ystlys a 2 cainc o'r canhwyllbren o'r ystlys arall. 2 padell ar waith almonau cnap o blodeuyn oedd ar 1 gainc, a 2 padell o waith almonau cnap o blodeuyn ar gainc arall. Ar un modd, yr oedd ar y 6 chainc, yr haidd yn dyfod allan o'r canhwyllbren. Ac ar y canhwyllbren yr oedd 4 padell o waith almonau ei gnapiau a'i flodau. A chnap dan 2 gainc ohono, a chnap dan 2 gainc ohono, a chnap dan 2 gainc ohono. Yn ôl y 6 chainc oedd yn dyfod allan ohono. Ei cnapiau a'i ceinciau oedd o'r un, y cwbl ohono, ydoedd 1 drill cyfan o aer coeth. Ac fe a wnaeth ei 7 lamp ef, a'i efeiliau, a'i gafnau o aer pyr. O dalent o aer coeth y gwnaeth fe ef, a'i holl lestri. Gwnaeth hefyd allor yr arogyldarth o goed sitim, o gifydd ei hyd a chifydd ei lled yn 4 ongl, ac o 2 gifydd ei uchder. Ei chyrn oedd o'r un, ac fe a'i gwisgodd hi ag aer coeth, ei chiad a'i hyslysau o amgylch, a'i chyrn, ac fe a wnaeth iddi goron o aer o amgylch. Ac fe a wnaeth iddi 2 fodrwy o aer wrth ei 2 gongl, ar ei 2 ystlys oddi tan ei choron, i fyned am drosolion i'w dwyn arnynt. Ac fe a wnaeth drosolion o goed sitim, ac ei gwisgodd hwynt ag aer. Ac fe a wnaeth olew yr eneiniad sanctaidd ar arogyldarth llysieuog pyr o waith yr apothecari.